Indo ie RTK-chi songdong ha·chakgipa morotrang aro teichi janggi kenggipa aro bagan barichi janggi kenggipa morotrang RTK song ie gutume dong·a. Neng·mi janggi kengodo ie RTK songchido bilongen neng·nuka. Ato-men·anochiba ie neng·mi bagan bari dake sa·gipaba, rongsa rongnina dakrampae sa·gipa bagan barian toiangaidok. Dakang achu ambidarangdo, ningo bai dekenganggipadarangdo, na·o matao ra·mai. Atongba na·o matao ra·emu bading songre sa·angachim. Utechibate i somoimi chasongchido na mat ra·mai sa·naba man·anchak. Na·ba teiemu jamaidok. Teiba wal·ba bilongen dakangmi chasong tikedo dong·anchak kungok. Aro mi kambaichi kambai jolsang koila bikotaimu, koilami ha·kidarang, aroba koilami teidarang bukpaimu, watchetomigimin, bite astomigimin, umi gas-na teiaimu, na·darangan. Ie inataraba koilami teitaranaba dongcha. Aro dingtang dingtang kambai jolsang, ie atongba kansuri suk, atongba nang·mi ie pep suk nogipa line-darangchi sam changba kambai jolmi morotdarang satgipami ha·serchi ina ra·mai sa·gadarang nosta ka·edok. Gitcham, ning milmil kua butung somaidarangchian aio bilongmachin bang·kuachim. Utechiba ie chasongchido na nogami jat teng·saba nukna ning·angedok. Na·nang garusange dakangdo na bang·a bang·a neming ie RTK song Simsangchido baltokanasa. Angru na ra·giparangba na·chen janggi kengarong neming baltokaronasa. Na tingting ra·waiming janggi kengarongko nesa sing·arong na. Ong dakangdo na·ai bang·achim ong. Ang nawa mitakedo dakang ama para, baba para, achu abu para kengbutung somoichido. We tei kauna, teigum sikratwachian baguo mai ba·esa beng·tu paisa teiawan kau·pinano na dang·niwana tei kau·butungdarangchi na dang·rampinano ro gitcham teigumdarang diksildarango kau·achian. Utikesa bagudarango mai ba·esa beng·aisa teiawan kau·anochim dakangdo na bang·dugemu. Na ra·wae man·ama? Man·jolan site mangsaman. Na asolan i·okma ma atongba dakesa i·wama? Na·du, na·ba na asolba ni·ok ong we chengwa mian bibaba mian taiwan jamak na temu Simsangchin na·an ni·ok. Terakachido man·achima na·ai? Teraka ang milbutungrangchi dakang dakangdarangdo man·achimdo na·chisaningdo ido RTK songdo janggi kengtoka chu·gumukan. Aini uti na·an. Na·an niwa. Etekchiba te·o, ie koila kuliemu tei bu·edok aro changba changba koila ka·na kam ka·na ra·ram garangan sam atongrang sataimu na·ba teiedok, jaba jaledok. Ie teke teirumdok oi. Ete teirumdok, etemu teichian na·an jatan i·ok. Etemu den na·chi janggi kenggipa janggi kengnan man·chedok. Te·odo atong jakesa janggi kengskarok. Ningdo te·do ning songchido eteke ba·esae changchiba hajira kamala sae ronga, ba·esae koila ha·bukungdrangchi tei cha·waimu panggipadrang hotramaimu janggi kenge ronga, packet-sa man·go, packet-ni man·gipa, packet-o ratchapek palramaimusa ningdo te·do janggi kenge rok changbado koila maiba miao, jul miao kam ka·ramaimu janggi kenge ronga te·o rorodo. Ie panoa ni·uami gimine ha·ba ha·waimu, ha·ba ha·wai sa·aimu, aro pan tan·e asetaimu, umi giminrangna pandarang ni·ronga. Uchiba pane ni·erok, utikemu ie panao dingtang dingtang nanggiparangnaba tan·na ronga. Nok hamna dikeba ie panao tan·na ronga. Uchiba ni·angarok, utikemu uan koila julrangnaba, koila jul gananggarangdo uan koila tight ka·na tan·na ronga. Uchiba pane ni·angarok, uan ie pandarang ni·ua baksana ni·aimu, ie ha·drangba ha·gisi dong·angaimu. Uan tei pan ni·aimu aro wal·rang sa·waimuba, teidrang ran·aimu, uan motorrangna ringnaba man·jaidok. Teikarangba gungangaredok. Aro hungramai teruna gumuk daknan man·pinachim. Teikalchiba sa·grai milmil butungchi hungramai teruna man·pinachim. Ie teikale atkemu te·ewe milok itike gungangerok. Ie tei gungang wa·a ie maiba kambairangsang ha·rang ha·waimuna aro ha·wa baksanaba tei maiba panrang cheiaimu. Tike agalrang so·prakaimu ha sa·waimuna. Tike teirang gungangarok, tei man·jarok. Aro ie pane po·ai agal sa·ogipa chitara teri dongma, ma atongba dakman cha·emuba jamai rongaba ma·ai dong pane? Ia agal sa·oimuba teiarok aro tike ha ha·waimuba jaiarok, temu we panrang si·naba jaia ronga, rapai ronga, temu niarong aro nanga nangchinaba ten jaiseta ronga aro ie koila maibarangnaba tight-rangnaba tan·aimu jamangarok. Eba, tike nanga nangchinaba panrangoba jaia asta ronga. Tike nokdrangnaba tan·a ronga. Tike mu tike tei ka·engarok. Gungangarok teian niangarok ha·gisi dong·angarok ro. Aro tari terakai biskin bag drang man·a? Teraka bilsirang do bag 80 man·a. Tarai biskin bag drang man·a? Tarai do bag 60 man·gami 30rang man·aria. Bag kati palno? Bag kao 1000 atike palarong. Imi do, ina anak simsangmi do, rung chautona nanga tau pakachina. Acha, goe tarai atong takaimu nangchai donga? Goe tarai nangchami sto ba ie ha ra·nangaimu ba ie tei man·chami gimin ba tei nangchai dong. Aro goe drang atong tiki teiang donga? Ie goe ie teianggaba ie ha·gisi dong·aimu aro tei man·chaimu teiang dong. Goina agreba dingtang dingtang Bandarang wa·adarangao aro sa·gipa tai. Banmi kambaichi gisepchi sa·gipa ban tai gananggipadarangao ka·em ka·enja? Ie komala, kesinat, anaros dakarang ka·oa ka·odo. Siba udrangdo kengcha. Goidarang teiona agreba atongba atongba nosta ka·e teigadarang ganangma? Nosta ka·oado, nosta ka·odong ie mongma, nosta ka·odong aro jong sa·on ie goidarangoba jongdarang sa·edong. Mangra ka·na dike aro ha ka·sin ka·na dike do pan ka·na nangachimma? Pan ka·na nangachim ong. Atongba awek, achum, indakgipadarango ka·emo ka·sinatna nanga, tekal, kausuk dakgipadarangchi usa tei kengachimba. Tei batga usa. Ie tei bu·emi ha·sel, koila julmi teiao simsangchina watetoami gimin. Ie simsangchina koilami jabol aro ha·dumu dobadrang, teichian, arongrangchian ba rong·drangchian aro itikei na·mat ram·ai sa·naba teian ningnae rongtalchak, gerikchak aro san sanan bu·iaisa ningmi janggi kenggiparangchi. Je bagan bario dakai sa·chiba kengchaedok. A·gilsak baganba ningchi janggi kengna aro silna neng·edok. Atong mena ningmi song kambaiao baling danpagabaoba bisangba morotrang bisangbami bisangbami ra·iaemu. Umi gimin ie te·o arteka songmi kambaisang na·nang songmi morotrang io na·nangmi songmi kambaiao jen kengkugipa ba nosto dongkuchagipa pan wa·adrangao ripingai mamungna nanga nangchadrangna da·namramai asetcha aro agalrangao saocha ba itikei koila jul taitrangna da·nai asetcha ba itikei ramramari songnok mu·chana bagan bario dakchana, ha·wai ase nisichana ba da·nai asetchana itikei jeawan na·nang baling gananga dongkuachim na·nangai uchi. Aro bagan bari jen dakmangababa umi teiao ka·singabao man·e aro songmi nokmi morotrangba bilongen songba nokba hansengni aro tao matdrangba matbrungdrangba uchi ma·sakai janggi kengna man·e. Morotmi songsang dang·ai aro morotmi bagano nosto ka·ai maibana nangchaba mongmaba matbrungba a·gilsak je matbrungba mongmamu kajia gomal dongchaba. Balingao daketna aro banawao dong·etna ripingangna uchido na·nangami songni songsang banagaba tekalrangba ka·sinai chungani aro kengni aro na·nang ringna sa·asi teina sa·asichaba.